itaano n'ekicweka bangambira akatare ka Mpanga hariho bukye mbaretsiremu enyama. Obu ntungire information na coordinatinga na police na home guards twagenda mu operation egi. Nyakuteekateekwaho Swaleh yaakwatwa Pooriisi akasheeshe k'eriizooba omu kikwekweto ekya nikikorwa Pooriisi bwanyima y'okuheza kutunga okumanyisibwa aha bantu abatayenda kugambwa. Boona baabaho, DPC, OC station, ba dokita, ba vet, twakingura butcher egi. Mazima twasangamu enyama, ente ziri nte isatu n'enyama nyingi. Kandi butcher egi kusigikiira dokita oku atugambiire, butcher egi eri supposed kuba netunda ebyenda byonka. Enyama teri supposed kuba negyamu, enyama ziri supposed kuba nizigenda mu butcher zaazo. A few months ago we decided to curb cattle theft in our central division because we had realized that government programs and individual projects were not succeeding because of safety of livestock. Muhumuza Richard ori Meeya owa Fort Portal Central Division naagira ngu ebikorwa bya Swaleh nibitaataagana na n'endagaano eyaakozirwe n'aba kanso ei baamuhaire okugira ngu agume naaguza ebyenda. Muhumuza nayongyera agira ngu enyama erikureetwa aha mwanya gu arikukoreraho omu bwire bw'ekiro terikwikirizingana na biragiro ebyateirweho aba kanso. Kandi enyama obu ekuba negenda mu kicweka kya bukye kutunda ebyenda byonka, oku baagicwire ngu etunda ebyenda byonka hati bakasangamu n'enyama. Kandi ba dokita ba vet bakalengaho kuteekaho oburyo kurora ngu abantu abo bataliteekamu nyama. Bayekomitinga ngu tokwija kugitamu beitu hati kusanga enyama egyo erimu kandi teri stamped automatically eri suspected stolen either cattle meat. Muhumuza naagira ngu obushuma bw'amatungo omuri Fort Portal bweyongyeire aharikugira ngu omu bwire bw'esande emwe bakwatsire abantu bataano hamwe n'abandi abaizire nibetomboitwa ngu amatungo gaabo gagumire nigaibwa. Because in a a period like in a week we are getting information that like 5 cows are getting lost so that's why now we are we are putting much emphasis on doing operations to see that we arrest these people who are selling uninspected meat. Okurugiirira ahari Dokita Businge, ente yoona erikuza kubaagwa omuri City eya Fort Portal neeba eshemereire kuba eine ebaruha eya Chairman LC1 erikworeka oburugo ngu beitu bo bashanga ngu Swaleh ebi byona tihaine eki yaaba aine. One, rundi na livestock movement permit. Obu emara kuhika ente ija neribata n'amaguru gaayo n'ebihandiiko ebikugibazaaho. Hati enyama ey'okusanga nk'egyo nekusana eti, egyo nogisaspectinga muno ahakuba tebagire omu mabagiro gaitu, ente togirozere n'obwoya bwayo. Baitu information ei twakatungaho, ente zinu tiziri z'amazima ngu zirugire omu mihanda enyakuterekeriire habwokuba busaho baruha n'emu kandi n'enyama zoona ezikwitwa omu city yaitu ya Fort Portal rundi Central Division zisemeriire kwitirwa omu abattoir habwokuba Central Division ine abattoirs isatu. Beitu Swaleh yayehakana ebyo kugira ngu naiba amatungo agabaaga kandi agarikukaguza n'enyama etakwetegyerezibwa arikugira ngu enyama egi eyaaba nebuuzibwaho n'eya munywani we owaaba agimubiikiise. Baitu haloho abasigazi abandi abalesere enyama, enyama egi bagireta bagyahu'raho, obundi bagisubuza abantu bandi abaija kutunda emikaabo, baitu nyowe aho byo tindukora ebyokusubura tinkozire tinsubura, karanga ntunda batunda enyama z'emito. Ahi twahandiikira amakuru aga, Pooriisi yaaba etakagizire ki yaagamba. Amakuru aga gashakwa Justine Nyakaisiki.